mfaume yamba hata wala wandu yayengwata owalobonze yetu mumpaka halafungu zidi barungu ni kwa magonzi na ntrede na miliari za mapesa niti ya shiarabu mapesa huisa wala mapesa yoka undu pando ondo pando manadamu Mojapari FM yako wanadamu rifu norere wa miliari na zibale wenzao banguka hujaha Firauna na Abu Jahali na Abu Lahabi itijoka yawe ni mbabahano waliyo marabu yawe uo mesilamu yebanu Abu Jahali wesilamu Abu Lahabi wesilamu au Firauna wesilamu no mahala wajomi sadaka rabu yondo balale makafiri mahu owanwa mnikawone mapesani ende kabila ya mtume au ende kabila ya Firauna na Abu Jahali na Abu Lahabi kamtundu na wenzeno ngoti nde kayunuti za sharabu kabila ngri baze kabila pia zihamata ngawe bani Israeli wapia wa umaka ngawe bani Quraish wapia wa hamaka ngawe makabaila ngawe maswahaba ngawe mitume wamwerawene mapesanu hata lewe rijibwa nao na utsinzana na wasulana kabila ndai alamaka enda hii mrambia zendo ngoti nde kayari sema mapesa na Arab Saudi kabila ndai ndo warere yao na wabale wenzao noriti wane batijire kondo arumaiti Mojapari FM Ndelo shabashimga mrongozo wanihusu haukana wodo walio harma omjiwe kuni nwambi ukana ekanga nyina za ufanya ekanga nyina za uwaniabavu ekanga aminio ya ukana kweli raisi eza jirike jalazi muzijiri ndutele haka na hahe ndukana handuhu zenga mdajokana hahe haukana eza jirikoni ilangiyo jonkode ya bata eza honda mndu izo nduka jiwamba haukana ekamka madhamana mka ulazimu mwaniye yesheo shahu mjiwa hanyoranzi ngemje mwambe ukana nga mwaniya wa sheo shamji na rudinge wa ushahidi we mwanyasi elarifu ranzida hiyo Arab Saudite jumaya alerte de stressi kaodo yaifanya na utaha samaha nywandu kaodo mjoka udunga ya makalma ya mhoka ya makalma ngao sensible haku inde manekao haina mzaze yazaya haina mbaba yazaya na haina mru ukuju wa tabu za mwana na tabu za wade haina mru ulona mwana bana elarifu ngarta hao samaha haukanaye makalma ngao madziro makalma yehe mwanyanyasi elarifu ngaskitishao shaho liho hanza ya renge temwe hanza ya renge wa komori mazahidi juma wa hanui kaundi ya vuliziwa hanza ya renge wa komori mazahidi jumae madhamana walo ikoni watoa fidia walo tayari wa renge mali usoni mwe serikali no watowe mwanyanyao fidia mwanyasi elarifu hanza wa renge mazahidi na sina rimdunge mwanyasi elarifu wakati kaondo ya kaonesa ye maskitifu yahe nari mwishiliye ngamjori samihi wanza tukufu wahe ye Facebook FM nari shile mwanyasi elarifu andide Arab Saudi. Assalamu alaikum. Kana ami larifu isia kasairi kuni wakutimi wana mwanese maskitifu kao yani hunda rangule 9 Desembre 2018 ya tahaba haini tijihundu gamogwanti mwantsuyo sirohoni manoni hahuanzaya siroha halumamisho hangu hauzungushia zihiro unono wo kaya iho wanwajua ho unono hea sha tibiho Arab Saudite iho mahaleka yao unuja waheji sharewo tionesiwa kahari wandugo hanu nokuja hea hanu unagotu ya tabahainu amagwanze siroshea kineterapi siroshea operasyon zombiri njahunra tibaki tanda juu rangwetu ya tahabahayo bali abasarzamba wa visa tuibiri kartina visa kontra ihisa rangu juillet 2020 atahabahayo kartina kontra ya ukajajuka na visa mnanuka na visa ya kontra basi wanduba hikayao ngasi harumala pitari ya kijeshi bali tinikiwa shambro hikayao ngeyeshio hola pitari shansi miongoni mwe wandu walo hola pitari tibaki hena mnayo ngamweshi harumaye refuko hiyo amweshi ya baridi sijusiwa hamro hizo tangu zikawana damu wasawalemi wanawana tibaki saha dawla hatu wajituma lanu au kakarsuna munguka tishida na tamu na minasi itoka uzonzi dawla hatu kijamba kartufa na shawamba ngarsendelao ndio hata bahaino rangu juillet 2020 hata bahaino wachungwa mwazendelao ndio atartimizi mhamili hon watina bango itoka wontina hunra bali hata wanaduma da mine abasazamba harendeshe hamwali amwazon tusika mtujua enge na mnaje na wasiwalika yao na mdindo akamulindwa na wali wafanya operasyon nu ufanishiha hama pesa alijuza serikali yetu kwa jarini kajabu itoka wonti
shele jawabu wamba na mwangalie mtahe mribeshe ye facture je rende après riba kinu msiba huu eba kwa serikali watu na yori nikasi na tukayo kumanda msiba ubaki yao msujuange je abaya nisamba ohimabano nifanye vitendo yana makosa yaonesa ukamimi titolo fidia abantu hamba uwo kayo hadubiwa no wale uwo abase eba hunu sijani hunu tahindi eti hunu hindi sibakishanje ndiye hindi njeni hunde hindi sibadiliwa fukoni bahinga mwenyeshi shantuinshi hatatoa maya njema wakangamlalo hama tabia ya makalima mai na adhabu nga mihamabuzi kao gefulu jozo mani na mihamabuzi kao nga mwagejo kwa utinzo mauli amlalo hakaufu nususihu hamtano wala masihu yawe ezi jiru hindi sitahe serikali ya tuijitowe humu inibeho usoni mwanzaya watuta wanibehe maala njomda tiru nyandena hundu wanzaya na muo wanangalia tentumizi mungu ya johon tamani nyandena hundu wanzani ni wanama iba nambakio hunu ya serikali wanieshi ya magu hindi wanibumanilia hindi angwansu ya tawaha na mifuko nibahi nja hunda unono nja tretewa shatibaki mwanadamu ikayao uyenshi bezinfiandezi jao nja tretewa hata katsuka ibali tuolwa basi ya wansina baluzunguni shatibaki hena mnayu mahoza yabaki hoka Ivanu hunudio na kaujani kimiziwa Kawan hunusi kaujani transite ya lumano wende Ibama hamira vya uwani na suhunda tretma Inga mlindo hindi Ngameyo Wando mnishi ngameyo Ifami ngameyo Wanzani ngameyo Haina mduto kawalonsi Ya wane kiasi ya joshinda ya msaidi Na rohe hum Yotengeri ya wanibega hum mtsengele bebi kaya uhambana mwahensi watoto watabie baho wajozoea kwa tina visa wajozoea jwanenya wanshamu mtsoto na visa kwa tina kontra shango wa ihongo nshi basi na mwahensi baho wajo uzoea zitamwizo yao tima kalima ya bamana yao makalima ya utinzi fumuri shaizo ni meyaondezi na meyo ni roho malani hun rekanga mjuka ufia upareni rekanga mjuka ufia nunu honzai ikanga mjuka haenda haruma utwalibu wasaya shanro ya hunu mana hunu na mi haruma torture hunu nsida pitali awasar zamba au gamjungu na kilo mingo mitano haruma mana damu na kaujihunda kilo mingo mirandaru na nani nsuwa meni ka umuro mwanadamu yeshi kawasi mrika yao wa serikali utora misangabu rangu wa ikoni wao warambisa mrabu zinji rangu wa otu wa ikoni wabaki haurirenda nai hafaida za hensi hafaida za heze hao ibaye zitinde sonodam leo kati bolo mishiha iba bomhansi ndi nsuo nazo na wanafana okaino ajali ya magari nitinde na hebe magari ajali jiri ya magari mriwa ngabwa hafanga walozi reo wala mwenye magari hanikiwayo wala wahibe magari mwarengi ndani hao sirto juanga sinirende no gwendini Rulawa ridati wa riduazi wa rihansi wa ritolo mihononi wa warizaya ritolo mihononi wa huanzani rajuhunda wandu warongo wiritsehe rihunde wanono wakakar wandu unono sha rituhunda wandu mridati za mahaba mridati za nyanzo mridati za maisha ya mwanadamu yeshi ngameyo mbaba hanu ndiyo wa nangweni tunakoza taba hami wazuma hamiraru na tiuza uwazi sibomlango utahama hamini gamitanda juu basi ntina hata manungu ikaya unga mhundo bali hati telefoni nilongo wawo yonga mkaziziwa ngesi jorongo wa shayi nchu komande wano ntina mhono nchuamba mlu oba hanu liyo wanuwa mlindo hindi nchulinda mba hindu ikaya wanuamba kwa tu kwa noshinda wafano wanduka na visa wanduka na maisha iwaduka na kama za saya izo keziti haruma serikali ikaya wangu wazijuwao deru ikaya wao maana ikaya wao habaki hasi shahabaki hao jirinda na isha kajabaki hao jirinda nininga meyo ndevo lezero li yukine leziro yero harumezi ntsiku kaka no parhania skairemo lezo zwanza
kwanza kwa sina zonrenda shametwafia mwanoni yao washemeze ndio umesina mwajonzi yanu masikitifu ndo na imabano nande nsunjwa mtu kamba endeni yansilazi eba iluso wabulo toka nibako tandani munubai njifi na mino joni leba eba tifana nubo hindi ni ensure sector tourism eba tifana nubo hindi kayao tikaujani fikizwa Arabi Saudi mtuamini katifu wabo mtuamini katambia ndo afuwebo mtuamini yakamimi tikamengoni mwondo kaunda wa hibe makashi amneyo ni rogo malani manonsonda zihiro kati andabu umalani hunu ngami Arabi Saudi kaya wende tia mtumizu sibuzi shawo wadumiza mtuno ndungia nabwe mtuamba siwa juwa bilali ya kazuele mjona damu wanu irasistira ni ngarifu isia kasairi kuni wakutime wanu nonese maskitifu kao lian huna rangule 9 Desembre 2018 ya tahaba haini tijihundu ngamobonze ngonsuyo sirohoni hononi hahuanzaya siroha halumamisho hangu hauzungushia zihiro unono wo kaya iho Amunawe namna yenkomi yongonja upepo nosia haino wakati ya rungu wao zinande zetio kaya wao nduja wa heji shale wote tionesiwa kwa hariwa ndugu hanu nokuja hea hunu wotsu ya taba hainu amabonze siroshe ya kineterapi siroshe ya operasyon zombiri njahunra tibaki tanda juu rangwetsu ya tahaba hayo bali abasarzamba wa visa tuibiri kartina visa e kontra ihi sarangu juillet 2020 atahaba hayo kartina kontra ya ukatajuka na visa mnanuka na visa ya kontra basi wanduba hikaya ngasi harumala pitali ya kijeshi bali tinikiwa shambro hikaya o ngeyeshio hola pitali shansi miongoni mwe wandu walo hola pitali tibaki hena mnayo ngamuyeshi harumaye refuko hilo amyeshi ya baridi sijusiwa hambo iso tangu za wanadamu hasa wajami wanaona sibaki saha dawla ya hatu wajitoa malanu au kakasuna mungu katishida na tambu na menasi nitoka uzonzi dawla ya hatu kejamba katufa na shawamba ngarasendera mbio hata bahaino rangu juillet 2020 hata bahaino watungwama wazendera mbio atartimu zimhani milioni watina mbanungo itoka wayonsi na humba bali hata wanaluma da mena ya basa zamba harendeshe hamwali amwazon tusika mtujua ege na mnaje na wasi walika ya unga mbindo hakambulindo na mwali wafana operasyon nuhu ufanjia hama pesa alijuza serikali yatu kwa jarini kajawa mwanao zero enamna waya rungu wao waya raoze mfia enamna mkomi edongo zimbano siha hama mpira naam riba kinu nusuba u eba kwa serikali watu na yaurimikasi na tuka yombanda msuba ubaki yao msujua ngeje abaya mbisanda wimabano nifane vitenu yana makosa ya uonesa ukamimi titolo filia awantu hamba uwo kayao hadubiwa no wale uwo abasai eba hunu sijani hunta hindi eti hunu hindi sibakishanjani ndiye hindi njani hunta hindi badiliwa fukoni bahinga mweshi shantuyenshi hatwa mayanjema wakangamlalo hama tabia ya makalima mai na adhabu na mihamabuzi kao gifulu jozuwa mani na mihamabuzi kao nga mwameju kwa utinzwa mauli amlalo hakaufu mtusiu hamtana wala masifu yawe ezi jiru hindi sitahe serikali ya tuiritowe hunu inibeho usoni mwanzaya watuta wanibehe mahala njonda ziru Nyandena hundu wanzana muo wanangalia atentumizi mwe ya john tamani Nyandena hundu wanzani ni wanama eba nambakio hunu serikali wanieshi ya magu hindi wanidhumanilia hindi agwansu ya tawaha na mifuko niba nja hunda unono nja tretewa shatibaki mwanadamu ikayao nguyenshi bezifiandezi jao nja tretewa hata katsuka ebali itolo basi wansina balozu ngoni ratibaki hena mnai mahoza yabaki hoka Ivanu hundu na kaujani kimiziwa Kawan hundu kaujani transite ya lumano wende Eba mahamira vya uwani
Nachohonda treatment ingamlibindi ngammeo wando mchi ngammeo ifami ngammeo wanzani ngammeo haina mtu toka yote yawane kiasi ya joshinda yamsaidie na roho huu utengeli yao wanibehao utengeli bibika yao hambana mwahensi watoto watabie bango wajozoea kwa tina visa wajozoea jwanenya wanshamu mtu na visa kwa tina kontra shango wa ihongo enshi basi na mwahensi bao wajo uzoea zitanguizo yao tima kalima ya bomana yao makalima ya utinzi fumuri shaizo ni meyaolezi na meyo ni roho malani hunu rekanga mjuka ufia uparemu rekanga mjuka ufia minu honzai rekanga mjuka hainda halmautualibu wasai shanro ya hunu mana hunu na mihalmautoshtuji hunu nsida pitari awasarzamba au mjuru na kilo nugo mtsano halmumana damu na kaujihunda kilo nugo mrendaru na nani msuamini kawu umuro mwanadamu yeshi kawati mrika yao wa serikali utora misanabo rango wa ikoni wao waramisanabo zinji rangu wa otuwa ikoni wabaki haurirenda nai hafaida za hensi hafaida za heze hao eba zitindasi wanadamu leo kati velo mishiha eba bumatsindi nsuwa nazo nabonafana ukaino ajali ya magari nitinde na hebe magari ajali jiri ya magari mriwa ngabwa hafa ngabwa loziro wala mwenye magari hanikiwayo wala wahibi magari mwarenge nganyendani na wao sirto juanga sinirende nubondini rewula wa ridasi wa riduazi wa rihansi wa ritolo mihononi wa warizaya ritolo mihononi wa huanzani rajuhunda wandu rongo wiritsehe rihonde wanono wakakar wandu unono sha rituhunda wandu mrilati za mahaba mrilati za nyanzo mrilati za maisha ya mwanadamu yeshi ngammeo baba hanu ndio nangwe tunakoza taba amewazuma amiraru na ziuza uwazi sibomlango tsahamamini ngamitanda juu basi ntsina hata manungu ikaya unga muhuno dai hati telefoni mirongo wao hiyo yonga mkaziziwa ngesi jorongo wa shayi ntsui komande wana ntsina mhono ntsamba mlu oba hanu ndio nuwa mbindi ntulinda mbahindu ikaya unaomba kwa tu kwa noshinda wafana so wanduka na visa wanduka na maisha wanduka na kamara za saya izo keziti haruma serikali kaya wangu wazijuao delu ikaya wao bamana ikaya wao habaki hasi shahabaki haujirinda na isha kajabaki haujirinda nininga meyo nendego lezihiro liyo yukine lezihiro yelo haruma zinsifu kaka inopara hania skairimonjo chizuanzai kwanza kwa sina zonrenda shametuafia mwanoni yao washeneze ndio umesina mwajonzi yano masikitifu ndo na imawana nandi nsujo ndo kamba endeni nsilazi eba iluso wabulu tokani bako tangani munubai njifi na mino joni leba eba tifana mungu hindi nishuze toshturizini eba tifana mungu hindi kayao tikaujani fikizwa Arabi Saudi nsuamini katifu wabu nsuamini katsambi andofu webu nsuamini ukamini tikanangoni mwando kaunda wa hibi makashi mmeyo ni rogo malani hanu manonsonda zihiro kati andabu umalani hunu ngami Arabi Saudi kaya uwende tia mtumizu siuzi shabu wadumiza mtuno mdungia nabwe nsuamba suwa juwa biladi ya kazwele na mjona damu wanu irasistira